So guys, ni kuri Nuja Entertainment turagarutse mu kiganiro cacu tukaba tubwira umuntu wese atarakora subscribe ayikore tujane 5 urabe ngaha munsi ahanditse subscribe cangwe s'abone mu rurimi rw'igifaransa tugenane 5 uhafyonde hanyuma usharenge video kugira ngo nabandi bayibone aya makuru dusanzwe dukora umunsi ku munsi tubaha amakuru ari kwavugwa hirya no hino atrendinga ku ma social media. Amakuru dufise kano kanya Manirakiza Fabrice asanzwe arongoye ishirahamwe Ubaka Nations akaba ariwe yahawe igikorwa cyo kubaka isoko nkuru ya Bujumbura ariyo izitwa Buja City Plaza. Ico gikorwa rero igikorwa cyo gutunganya ikibanza kizukubakwamwo iyo soko kikaba cageze ku musozo, ariko ico gutangura igikorwa nyamukuru kikaba kitaratangura. Akaba avuga ati imisi yari iheze hariho igikorwa cafashwe indwi zibiri. Ico gikorwa cari ico kugiranira amasezerano na PPP, ni Public Private Partnership, ni amasezerano aba hagati ya leta n'abikorera utwabo aba kugira ngo bafashanye kubaka amabarabara cangwe amasoko ndetse n'amashure. Rero ico gikorwa akavuga ati ico gikorwa kikaba gisa n'icarangiye nubwo cafashe igihe kinini. Akavuga ati igikorwa gisa n'icarangiye ariko nta mukono urajako. Akavuga ati impamvu ibikorwa nyamukuru bitaratangura nuko ico gikorwa nta mukono urajako, ariko akavuga ati ukimara kujako ibikorwa bizoba bitanguye icese. Akavuga ati leta yari yaduhaye amahirwe ya mbere yo kubanza gutunganya ikibanza koko irabe yuko ivyo bintu tubishoboye. Ati ariko ubunye 9% irabona yuko igikorwa twacerekanye yuko ibikorwa twoshobora kubikora, twarerekanye ubuhinga n'ubuhanga dusanzwe dufise mu bijanye no kubaka. Fabrice Manirakiza akaba avuga ati rero twebwe ahubwo dusaba ayo masezerano asinwe hama tuje ku gikorwa. Akavuga ati ati itarike nzoyibamenyesha yo gusinya ayo masezerano hama tuje ku gikorwa. Mwico gikorwa cyo gukorana amasezerano ya PPP kikaba carimwo RCP, ni ikigo kijejwe guraba amakontra ya PPP. Mwico gikorwa hakaba harimwo OBR ndetse hakabamwo na ADB. Fabrice akaba avuga ati nta kibuza kw'igikorwa gitatangura kuko uburenganzira bwo kubaka Buja City Plaza twarabuhawe n'inama shikiranganji yari irongowe na Evariste Ndayishimiye, perezida w'Uburundi. Andi makuru tubafitiye nuko igikorwa cyo kubaka ibarabara rya gari ya moshi mu ntara ya Rutana muri komine Musongati naco nyene kiriko kiragenda neza cyane, kikaba cyaratanguye kubakwa. Ibikorwa murabibona yuko biriko biratrendinga hirya no hino. Okay, ni shusho shasha ku gihugu c'u Burundi ndetse bikaba niteka ku gihugu c'u Burundi kuko mu mateka y'u Burundi barabara rya gari ya moshi twari bwigere tubona. Rero iryo barabara rikazoba ari rizojana muri Tanzania direct, rituma ibidandazwa biva hanze ndetse byoroha ndetse n'uruja n'uruza bizogenda neza 100% bivanye dufatiye ku vyahora bihari kuno munsi ndetse no mu minsi yahera. Amakuru tubafitiye ku ruhande yandi nuko Perezida Evariste Ndayishimiye asanzwe arongoye igihugu c'u Burundi yagenwe kuba intumwa idasanzwe y'ishirahamwe ryubumwe bwa Afrika mu karere ka Sahel. Ayo mabanga mukuru w'igihugu c'u Burundi ahejeje kuyagenwamwo na Perezida Jairo Lorense arongoye igihugu ca Angola, akaba ari nawe atwara umuryango w'ibihugu vya Afrika. Urwandiko rumugena rugira ruti: turi n'iteka ryo kumenyesha igenwa rya nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi, akaba ajejwe urwego rw'ishirahamwe rya Afrika rujejwe ugwaruka kuba intumwa idasanzwe y'uwo muryango mu karere ka Sahel. Mu bibazo Perezida Ndayishimiye azokurikirana harimwo ibijanye n'umutekano no gufasha abanyagihugu bari mu ngorane. Ivyo akazobikora neza n'abafise ico baterera nk'inzego z'ibihugu, abadaharanira ibyicaro vya politike n'abandi. Mohaso avuga ko yizeye Perezida Evariste Ndayishimiye kubera uburambe afise mu burongozi no gutahura ingorane umugabane ufise. Si ijya mbere ayo mabanga ahabwa umurundi. Wahoze ari Perezida Pierre Buyoya yahoze atwara Uburundi, yabaye intumwa idasanzwe yishira hamwe y'ibihugu vya Afrika mu karere ka Sahel n'igihugu Mali. Kuva muri 2012 gushika muri 2020 yatanze imihoho avuga ko ari kugira akurikirane urubanza yari afitaniye n'ubutungane bw'u Burundi rujanye n'igandagurwa ry'uwahoze arongoye Burundi Melchior Ndadaye. Akarere ka Sahel kagizwe na Burkina Faso, Cameroon, Gambia na Guinea, Mauritania na Nigeria na Niger na Senegal na Chad, harimo na Mali.
barundi kazi reka ibi tubishime. Ibi birerekana ko Uburundi buriko burahabwa uruhara rukomeye mu bibazo mpuzamakungu cane cane ku bijanye n'umutekano n'amahoro muri Afrika. Ni Perezida Evariste Ndayishimiye niwe yahawe ayo mabanga. Twari kumwe na Rujani Entertainment tubibutsa gukora subscribe, tubaha amakuru ariko avugwa mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu. Rujani Entertainment.